ايه؟ مش هندق على الباب، هو الصدر مش هندق على الباب. جيم بيبس سجلت لاجي كابتشرينو. استنى، مش عايز ميجي باند. لا مش بلافات، مجرد عشان الميدان ما بلا ما اللي انت قلت تشيل لحظة بلا ما بلا. مش تيم مش غلط، ما بيجي ريدي من انا ما لا ينقبون على بلوفس بيجي من انا اوكي. ما دول انقوها واتش مش ولا شد مش ولا نهض كوي نهضت. اوه مليتهم فلاقي لاشا وي بلا. اوكي ريتش فايل لك. مش مثل اللي بوقت جنب انا مش كتك يا ستاي. اوه ما سان كتك لما بنزل كشكل كويو بيه معاه. يا سكواش سلاد سباوني نسيس ولا يشوف عالي في النطاين انتري لا نورمال. ما وي لندش وي بلا بس بلاش بولا ما يا ما لندش بس جنطت يا 60 انت هذا. بتاقى يا مين ارينجز مش عارف مين تتاكد ماكس فلاجي كويس عندي. ايه ما تنا استقع من دي اتشال اوكي ما لهني قويت عن ثلاثة هي فلاجي را تعطيه وانت مش عارف مش كويس هن. اي ما يدعش بمينة كرة سفلا جاي من بني سرجي هذا الشكل. اوكي شايف اشتري تاك اشوفه. اوه مش هسه سيتش اللعبة مش مكتوني لا شيشة تايش متت. مش راندوم مور بلاي اجين مش باين بوين راندوم ما اشكبان ده ما يود بان ده جميل جدا. مش هسه مثلا شو الله تشربه مين دي فايت شاك فايت كامل لو سلت دي تاب بك مش كلنا تاكي هتلاقي ده كده تيستوس كمان. Ma ei mäleta, mis nupud mul olid. Nagu fight vä? Ma arvan, et peab vist teda ära tapma. Nagu seda Monster Truckiga venda vä? Jah. Ja tegelikult ma ütlen ausalt, ma ei tea, mis mul nupki on. Okei. Okei, normaalne. Kuidas siin lasevad need lennukid 11 ju? Okei, ma lähen üritan pommitada teda. See on survivimine, see on survivimine. Ma tean, see on survival map. Mida ta teeb seal? Millal ma saan juba selleks? Siis kui sa ära tapad, just ma arvan. Ma tapsin ühe ära just, mina tapsin kindlasti, ma olen täiesti kindel, et ma tapsin ära. Kurat, lasevad siin mingi 11 kõike. Täis mõtet. Oota, mis asja? Ma lambist respawnisin uuesti. No see respawnidki. Noh, sure koer. Okei, ma pommitasin teda vist. Ei, mina ei lasnud teda. Oh, mida? Kõik lasevad mingi 11 sõna. Täiega mõtet. Kuule, no nüüd ma saan maha, nüüd ma saan maha. Ei, kurad. Sass, see oli vale. Sa oled olnud ära see juba või? Sa oled see Monster Truck ära olnud juba või? Ei olnud, ei olnud. Ma olen kolmas koht seal praegu. Tegelikult. Mis tegid seal? Topsin ära venda. Topsid ära? Sina oled praegu või? Oh yeah. Said või?
Ma tapsin ära just. Oh, nyt tapan kyllä minä ärätä. Kyllä mä lensin isä kohta. Okei, tuli siia paks. Need for speed. Oho, mis asja? Nägid ennast stunti või? Oh, mina sain jah. Nad tapavad mu nii kiiresti ära. Täiesti võimata. Kolmdes sekundit. Palju, mitmendaks ma jäin? Kuuendaks jah. Sa jäi... Miks vend sai 42? Kuuendaks. See kuuendaks peale või? Näin jah. Aga üks raivis 42 sekundit, tehti võimalt. No ilmselt siis vaata kui algus oli. Siis vaata kõik olid seal, need lennukid olid alles seal startis vaata. See oli suht lihtne ka. No ei sure ära. Ta survivib ka mingi räägib kaua ju, 42, ta tegi essa kohe juba. Sel venel on essa koht ka. Okei, ma teen talle 1-0. Ma sain jälle ju. Mis asja, ma lendan ka nii kähk kohku. 11 sekundit. Tere hommikut nüüd. Sa oled üldse vande? Siin sain. Praegu oled sina või? Jah. Okei, ma teen, tapan ära sulle. Juba, 11 sekki. Time's up. Mis mõttes? Ma jäin viiendiks vähemalt. Tõid ära mulle või? Jah. Ole tont. Ma olin 16 sekki, sa olid 15, suht normaalne. Sa olid viies. Jälle tõmbab mingit update'i. Teata mulle, mis seal toimub juba. Oled sees juba või? Ah? Oled sees juba või? Mis mõttes sees? No mängus mul mingi tõmbab mingi... Ma olen. Ma olen, mis ralli on? Okei, mingi must pilt läheb vist. Aa, ikka hakkab mingi Honda NSX-iga. Oh, mis asja, ralli käib juba või? Jaa. Suht hea ju. Mitmes sa oled? 10. Praegu. No 15, ma olen mingi tõmbas seda update reegi kaua. Või mul Levo ralli mingi intruga sõidad siin lihtsalt. Ei pikka veel ju. Oh, mis asja, mingi mendi auto. Oh, paik ju. Eriti ole normaalne. Ma sain NRG ju. Ma ei saa aru, kus mina jõudab. Mida vittu? Ei pidanud siia minna, aga mis asja? Eriti mõtet, ma panin checkpointist mööda. Mis asja ma nüüd sain? Aha, mingi aeglane paet. Vaat, mis vendad on mingid kaatrid ja. Oh. Kurat, tulistada ei saagi mendi padiga. Kus sa oled praegu? Ma ei tea, sa oled kaugel. Ma olen 11 juba.
Ma oon 6. Vale tonti. Mis asja, kus mina olen? No siit on. Normaalne. Traktor jah. Valgratas vä? Kurat, piketi mingi. Mingi hea ralliauto tuli praegu. Nitrat ei ole jumala aeglane. Täis mõtled täsi. Okei, nüüd on mingi mota vist. Veel normaalne fagi on. Mingi kaubik või ma ei tea. Täiega haige. Tõige ebavõrne ja teistel on mingi jumala head autod. Okei, vist ei ole ka. Mingi veel sõitsis mul mingi trakiga meelda siin. Okei, siin mingi mäss käib. Oh, ma sain mingi ralli auto. No muidugi. Okei. Enam hullemaks ei saa minna. Normaalne. Mis asja? Mingil lennal oli siin helikopter. Oh, eriti hea juh. Ups. Okei. Mitmes oled? Ühes kohas on veits palju nitrat või mis? Ma tean, oli hea seal mingi. Aga mitmes oled? Mina olen 5. Ma olen 9 juba. Oota, mida? Come on, sõida kiiremini, siin raudtee peale saa sõita. Kas mingi... Põga avab ka kiiremini, kui minul on mingi normaalse autoga. Üks vend sai mingi bulldozeri. Okei, ega mul parem ei ole, mul on mingi lennujaam asi või midagi. Oh, seal on nitro ka ju. Mul jäs mingi ralli auto. Jälle, ei ole. Glenn City. Manana. Jälle see security car. Oh, bullet ju. Oh, tune jälle. See on normaalne, et tuleb mul siin. Ja stunti vanin ka. Oh, mingi lennuk või? Mis asja? Oh, täis pask, ma ei saa lennata seda. Harri, ma ei saa ju. Nii, ma loodan, et ma saan. Oh, mingi vesi lennuk. Time's up. 7. koha sain. Ei, neljandeks, noh. Mingi reisi lennukitega. Paan random. Play again. Ma võin random. Tuli ka random. Board. Can you handle this? On mapi nimi. See võib küll midagi hullu olla. Ah, see on see samune värk jälle. Jälle. Vist. Aga see on mingi, aga see on ralli juba jah. See on ühe checkpointiga ralli. Et peab lihtsalt lõppu jõudma. Mulle tundub just kui, et teised oleksid nagu kiiremad kui mina. Okei, fail. Veel mõtetumat lennukit ei saanud anda jah. Ma vaatan, mis asja see on. Ma sõidaks mingi kuradi hotdog vänniga ka enne. Okei, ma võin matsu ka veel. Ma hotdog autoga ka kiirme. Capture the flag. Capture the flag või? Jaa. Keegi sai kätte mingi lilla. Mis tegema peab? Aa, läbi või? Okei, ma võin random. Teeme siin servusõja veel ja siis ma ei tea. Läheme sinna teise MR Greeni. Kuhu? Sinna teise, sinna kus kõigil ühes, kus tootud on. Aa. Oh, sa oled minu kõrval ju? Aa, jõu. Mul on mingi asi tagasi, mingi telk või midagi. Liigu... Me oleme mõlemad ju sinised. Jälle capture the flag. Fail. Usso pulu. Kus sa oled? Ma näen sind. Okei, ma ei rammi kedagi, ma lähen üritan lippu võtta. Oh, mis asja?
kõik panid sisse sinna teega. Kut oma trammi jõud siin 11. Mingi tünne on täis siin kõik. Oh. Ma seisan siin punaste lipu peal, aga ma ei saa võtta seda lambist. Sest nad võtsid meie oma. Seda pidi sahagi. Oota, mis pull on? Eriti sitte. Ma ei tea, blokime neid, et nad ei saaks koju tulla või midagi. No, siin on mingi punane vend. Oh, ma näen seda sinist flagi. Ma blokin teda. Kurat, ma ei saa blokida ka. Ma panin just mööda kus. Ma saan nagu punktidega või? Ma arvan, näeks juba. Kõik mingi sinised rammivad siin lambist, noh. Kus sa oled? Ma saad ka siin, noh. Tavai, laseme horni. You must defend your flag first. No ütlen nii, et ma ei viitse. Näe, siin see vend ongi mingi. Lighting Wolf. Oh, ole vaiti, kui teist korda sai. Okei, vaat pole, ma olen rammin nii niisama. Me suht kotti saame vist. Maja on mingi tüüdi tagasi. Jälle meie flag võetakse ära. Oh, davai, lähme vahetame serverit. Proovime seda teist Emmergreeni. See on rohkem inimesi. Okei. Ta jälle tõmbab mingit update. Oh, vaata, mingi vend küsib seal chatis. Mis noob nitro on? Mingi Eesti venda täis. By the way, has joined from Estonia. Polegi. Oota, ma teen trollide lõis. Oh, eriti kõva auto. No mul hea song ka tõmmelda siia. Kurra, kiireks läheb. Oho, mis asja. Mii üli kiire auto. Mis auto see on nüüd see? Jaa, mul oos asja. Eriti kõva auto. On, jah. Mul kiire on see lihtsalt mingi speed cheat on peale pandud. Handlingud, need värgid on peal. Selles jälgul. Kus sa vana, kus sa siis lähe kiireks, ui ui ui. Ma pannin ühe korda vatsa juba. Ma käisin ka asja kohas, kus sa näed. See nõrk paist on, jah. Midagi oli asja. Lükkasin mingi venna oma laiget teebet maha. Täiega karm race. Ma olen peaga essa. 23. Ma 26. 20 sekki veel, ei tea kui piks ralli on. Räägid teha handling sellel autol. Kurat! Ma jõudsin 22.
ma panin next map. ma jõudsin 26. Tegelikult ma ikkagi. panen play again. Akkurat läheb ikka edasi. Traveling to mingi üks. No nii. Okei. Okay. Mingi kiirab autodega või? See on mingi nali või? Kus sa oled? Ah, ma ei tea, ma olen kuskil ees. Sa oled sul ees, jah? Minust kaks kohat eespool. Mingi Kurt Cobain on meil vahel. Mul rammitsin kohe. Kõik ghost mood on peal just ise. Oota, ei ole jälle see asja. Vihkan seda vortexit. Vihkan seda vortexit tausat ka nagu. Ole paske. Mul lendasin kuskil alla ka veel. Täiesti mõtet. Ma ei tea, kus ma olengi mingi pilvelõhkujate vahel kuskil siin all. Oh jah, muidugi on jah. Ma olen viimane ju. Ma siis üles siis, et... Täiega jama ju. Okei, ma olen vist failed, et mingi resetti saab teha kuidagi. Enter. Ma saan mingi põleva või noh, suitseva mootoratta. Ma ei tea, kus ma nüüd minema pean. Oh, hale paske. Sest mõtles, et... Ah, enter. On, on, eks ole, ma olen ikka siin. Kus sa oled mitmes? Siit ta tõmbab su 20 pointi tagasi. Mitmes sa oled? Traditional checkpointi. Kuule ma ei saa jälle... Ma ei oska lennata selle vortexiga. Oh, mis asja nüüd ma olen selle ambulantsiga? Ma ei saanud ühes kohast edasi, siin pole checkpoint enam. Täiega mõtet. Aa, ah, on ikka, ma ei näe seda. Täis imelik. Okei. Okay. Ah, nüüd tuleb mõnus. Mõnus tõmbamine tuleb. Oho, 5,26 megabait tõmbamist. Ma jõudsin mängu juba, aga ma ei tea, tõmbab ikka ta seal. Mingit sandkingidega. Ralli ilmselt. Okei, kõik tulid üks asjast välja millegi pärast. Juhu. Üks sõitsid su maja siis sinna. Tean nii palju, et ei oska sõita. Nagu mina. Üks pani kuskil talle täiega nii haige. Täiega normaalne rada, jumal lihtne ka. Wow, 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 wow. Paid alla või? Noob. Oh! Kuskil peaga alla panna. Ei kuskile mõõda. Okei, nüüd läheb mingi blue helle siin kuskile. Ma sain mingi koha vist. Ei, see oli mingi teleport. Ah, mis asja? See oli mingi teleport. Ma olen neljas juba.
Järmide pani alla kohe sealt samast kohast. Näe, näe, nii palju paned kuskil mööda. Oh, ma ei tea, kus mina panin. Üks pani valesti ju. Ta teete panna ka sealt oska minna just. Oh, just pani shortcuti. Oh, mingi muskel. Okei, nüüd vahetab iga checkpointi järel autot. Eriti karm ju. Nüüd on mingi tootrak. Infernus ju. Kurat, nii vähe seda liiga. Lõpp on jah. Ma sain kolmanda koha. Ooo. Jassi, miks ma kiirusti juurde ei saanud? Ooo. Ma otsin su üles kohe. Oh, vaata mind. Ma otsin su tee. Sa oled ära lõpetanud juba. Sa oled lõpetanud juba või? Kus seda map? Ma ei liia sun küll. Ma just finissisin ära. Kurt Cobain. Bob Taylor. Selle mapi tegi Bob Taylor. Mis mõttes nagu? Okei. Mõnus müraga. Mõnus lag. No küll oli. Your ping is too high, you will be kicked. Head choke, mees. Kus me edasi on? Ma ei mäleta ma nuppe enam. Jah, ma ei mäletagi nuppe. Jah, fail. Ma ei mäleta, mis nupuga mulle hakkas nagu edasi sõitma. Uhu. Ja siis mõtles, et jah, mul on suht fail, et ma vaatan, äkki ma leian need. Kuskid nupud vaatan ära. Ma isegi ei leia neid nuppesid. See on mingi zoom in, zoom out. Ma suren mingi miljonit korda seal ära juba. Aa, need ilmselt. Panen mingi lambi nupud sinna, ma ise ka näed, mis ma pain. Oh, you must be kidding me. Ma sain liikuma lõpuks. Nii. Ma tulen järgi sulle kohe veel mingi selle. Mul ei laadi värk ära. No ära. Aaaa! Mis asja? Okei, ütleme nii, et paneme reload checkpoint. Ma näen sind ju, sa kukud kuskile bulletiga mingi blue helli. Ooo, ütleme nii, et ma ei sure ära. Näh. Okei, jälle kuskil suvas kohas. Ma sain jälle auto endale. Eeei. Mul on 16 selles. Harri, mis mõttes? Ma ei saa ju. Okei, 15. Jälle teleport. Seal oli jälle teleport vahepeal. Mida? Ma oleks väga jõudnud finishesse.
Ma teen siis viimase ralli ja lõpetan selle video ära. okei okay. Ootab Et jälle mingi kõigil on ühes kust autod ja see hoskurissi kunda eriti kohe miks me liikuda ei saanud alguses unustan ka eks ole täpselt vastu posti eriti kiire või mis see suht on jah mingi räägi et haige mopp ei me ei taha vastu käia ma nüüd hüppan välja ja nüüd tuleb hüppe ära jaa täpselt nii mitmes sa oled? Viies kus sinna said? Eriti aeg hüppesin veel üks tant Siin pole kõvu mappi ju. No, please no. Okei. Leidsin endale mingi alternatiivse tee kuskilt alt. Põhjame matsu selle kaabel. Ei. Okei, panin nüüd seitse matsu. Mitmes sa oled? 14. Mõned on jumal läägrid. Üheksa. Ma olen kaheksas. No ma näen ka siin juba. Tulen järgi sulle. Nüüd sa oled seitsmes. Mingi tont trammib mind. Veits, lappes see läks ära mul see nägi. Kümnes ja teiskümnes. Ma näen siin, ma näen mõnikad. Okei. Kõik paned siin nurka sisse. Ma näen siin, ma näen siin. Okei, ma näen siin rattaid. Okei, ma sain oma auto korda. Mis asja, mingi vend pai sisse meie täiega. Aja. Mingi tont rammib siin täiega. Pit, mis sa oled? Ma nees just juba või? Mingi red line peda rammib siin. Ma jõuab finishida. Jaa. Kaheksas. Oota, mis asja. Just põlema.